Kan piangthar le cangka te hin kannih cu Thlarau Thiang in zeidah kan si? Chiti thuh kan si. Chiti toih si loin chiti toih toih ti zong cu a tlawmpal te dang deuh i kannih cu Thiang Thlarau in chiti thuh si loin Thiang Thlarau in chiti toih si loin chiti thuh kan si. Kan duh taktakmi Baibal ca kan van zoh ta hmanh lai. Salm Salm ka van zoh ta hmanh. Unau rual rem te um cu timi cacang kha nan duh tukmi kha khaka da si caw. Ei kan Bible atu zan uvan le kan chairman pa an relmi zong kha sermon ka vun tu tuk nain tun lai zan si cang. Hihi a ṭha lo te. Okay, okay. Kha, anih kha rak buai ve ko hna selaw. Tuzan i uva nih kan pastor pa nih khoh da tuahmi kha ho le ho dah Jesuh ruangah ai daw ti kha Pilat le Herod kha Jesuh ruangah an i dawt bantukin kannih zong Jesuh ruangah i daw sih. A lomi a lo nain si ma? Atu cu bianuam bantuk a vung si cang. Pilat le Jesuh, Pilat le Herod kha Jesuh ruangah an i daw ma? An i daw ma? A sul nang le kei Jesuh ruang kan i dawtnak a ruang Jesuh ruang kan i dawt lainak a ruang cun Jesuh kan co ca tu ah dawtnak thlarau kan co i nang ruang i dawtnak thlarau na co ca nang le keimah kan i zei awk a si kan i dawt awk si. Pilat le Herod nih cun Jesuh can co ma? Oh, ma kha ka van ti duhmi ka kan vun theihthiam ko. Laimi cu zei paoh te a theithiam mi an si. Cun siachan na relmi zong kha Laimi nih thawhlawm kholh lai ah kan duh bik cemmi a e le curik nih an ei i mifir nih an bawh khawh lonak van ah khin nan chaw i khon u. Hallelujah. Evangelist nih min pe rihmi cu cucaah nan pekmi hin van ah kan umnak hnga in ai sakmi. Voikhat cu mirum pa le misifak pa an um i misifak pa te cu peknak ah a cang ngaingai i Mirum pa cu a daithla tuk an thi veve i misifak pa inn cu ṭaih inn bak si. Mirum pa tu cu vawlei um lio rak pek lo caah faihleng buk chungah um. A lo ma? A kal thiam taktak nain biatak si lo. Kan umnak hnga ding hmun a rem tu ho te si. Amah nih a remmi cu faihleng buk um zong lo, tei in zong um lo, ai tluk dihmi hmun ah hnga ding mi kan si. Hallelujah! Cucaah cun ka vun lak ta duhmi cu e le carik nih an ei an hrawh mifir nan bawh khawh lonak chaw le va ah khan nan chaw le va khong a timi kha a tang na vun rel siah cun mah kha ei le carik le na mifir nan bawh khawh lonak hmun ah nan chaw khong a timi kha phaisa kong si loin Jesuh nih khamhnak a biapitnak kong thawknak i a biakam kaunak si cu. A tang kha nan rel lo. A tang kha nan rel tawn lo. Bible nih a hram in a dong tiang nan rel lo caah khan si a tuk ko na. A tang ah khan mun zoh. Cucaah cun nan thinlung nan chawva umnak ah nan zeidah um lai ti? Nan thinlung thinlung timi cu soul, heart, spirit timi khai khat cu a tanglei na vun rel rih siah cun hi thil le ri chaw le va te hna cu Gentile mi nih an kawlmi a si ti khan a vun peh lai i kawl a tlakmi cu a pennak tu kha kawl hmasa u law nan herhmi vialte kha an zei hna lai an chap hna lai ti mah kha dal ruknak a chimmi kha khamh lomi nih khamhnak an co khawhnak hnga ding kong khi dawh chim a duh caah zeitindah a thawk ban kong le saving kong an thawk.